bujur i bas kesempatan si iberiken kami. Jadi orang tua kami, supaya denga masuk kita ku bas kesimpulan renungan perpulungen jabu-jabunta i bas wari enda, mari sipesikap ukurta, mindo gegeh man Tuhan Dibata, alu ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur o Tuhan, i bas kesempatan enda banci denga kami ngelakoken perpulungen jabu-jabu minggu enda, Bapa. Ate kami ketisik nari ngorati kerna kata Tuhan. Mari hadir Kam Tuhan, Kesah Si Badia si nampati kami, guna ngasup ngangkai kataNdu enda, Bapa. Bage pe makekenca i tengah-tengah kegeluhen kami sehari-hari. Dage ngeranalah Kam Tuhan, i bas gelar Yesus Kristus kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Shalom mejuah-juah man kam kerina orang tua kami. Shalom. Ya, jadi temanta i bas kebaktin perpulungen jabu-jabunta minggu enda e mekap Dibata erdolat nandangi mara. Ras subtemana e mekap tentang kesehatan. Jadi orang tua kami, sada hal lebe si idah pendahin si ilakukan Yesus. Itu adalah sangat spektakuler sekali yang dilakukan Yesus. I bas Ia ngelakoken dahin-dahinNa i bas doni enda. Tapi la hanya nuriken kerna kerajaan surga, tapi Ia pelawes setan, pempalem kalak si sakit, pekeke kalak si mate nggeluh mulihi, kerina enda guna nuduhken kinirajan surga ras kuasa Dibata si idahikenNa. E maka popularitas pelayanan Yesus itu sungguh sangat luar biasa. Seh maka mbar kal beritana. Ku ja pe Yesus iayak-ayak kalak, dahi kalak. La lit waktunya untuk beristirahat. Tidak ada waktu untuk beristirahat, untuk Yesus itu beristirahat. Karena begitu banyaknya orang untuk berantusias reh ndahi Ia. Maka si menjadi perikopta i bas bahan perpulungen jabu-jabunta, lit telu situasi si idah kita erpalasken natsta enda. Si pertama, ketika Jairus, kepala rumah pertoton, ngidah Yesus enggo i lebe-lebena, sada hal pemindonna man bana, e mekapen, "Mekuah min atendu, sebab anakku si diberu enggo dekah sakit. Ula pediat ia mate." Nindu alu mekseksek, dingen nindu reh ku Tuhan Yesus alu dem pengarapen bahwa ketika Yesus namaken tanNa i babona, anakna e pasti sembuh. Itu adalah iman dan pengharapan yang begitu besar si icidahken Jairus nandangi Yesus Kristus, gelah anakna ndai malem i bas sakitna nari. E maka situasi si peduaken lit diberu enggo 12 tahun mengalami bleeding. Bleeding ini dalam bahasa Indonesianya pendarahan, sakit pendarahan. Tentuna situasi si peteluken, e mekapen anak Jairus enggo mate. E maka teluna situasi si terjadi i bas perikopta enda, uga si idah cara Yesus kari menyelesaikan situasi yang ada. Enda me kari si jadi perenungen man banta, si menjadi pesan, si menjadi hal yang bisa menumbuhkan iman dan pengharapan kita akan kuasa Tuhan. Maka orang tua kami, si lebe enda, memang anak Jairus enda pe sakit. Tapi si menjadi fokus utama si idah i jenda, uga sekalak diberu si enggo 12 tahun sakit, ntah pe mengalami pendarahan. Tentuna secara fisik, adi enggo 12 tahun sakit, masalah pendarahan enda bagi diberu sakit enda bukan hal yang mudah untuk dilalui. Karena sakit pendarahan sudah 12 tahun, bleeding. Jadi secara fisik pasti mempengaruhi ku bas fisikna. Adi 12 tahun sakit pendarahan, pasti seorang perempuan lah itu sangat berdampak dan mempengaruhi fisiknya. Pasti dia akan semakin lemah, tidak berdaya, daging kulana e pe enggo berdampak. Mungkin kalak ngatakenca enggo bau pe ia, erkite-kiteken la ngadi-ngadi masa pendarahan e i bas ia. E maka sitinjau enda dari bidang sosialna, rikutken undang-undang. Maka diberu enda la banci nari ia gabung ras kalak si deban. Erkiteken penyakit si inanamina enda, igelari i bas paksa e najis. Bahkan benda-benda yang dia sentuh juga tidak bisa disentuh oleh orang lain. Karena memang apa yang dia lakukan dan hidupnya itu sudah dikategorikan sebagai orang yang najis karena penyakit seperti itu. Enda secara sosial. Maka secara keagamaan, la banci ia ikut beribadah i bas rumah pertoton. Bage pe secara finansial, ikabarken i bas perikopta enda uangnya pun sudah habis. Janah usahana pe enggo enda mentok ku japa pe ia. Tabib si idahina pe la ngasup menyembuhkan dia. Artinya, secara finansial dia sudah krisis. Kerina enda secara global, krisis si alamina enggo terjadi i bas kegeluhen kalak si diberu enda. Maka tentuna kai si idah kita si ilakukan Yesus i jenda? Uga enda kai pe si la banci menyelamatkan diberu si enggo 12 tahun pendarahan enda. Apapun tidak bisa menyelamatkan dia. Uangnya, kekuatannya, saudara-saudaranya, kai pe si nasana kerinana, la ngasup pepalem ia. Enda si idah. Tapi kai si banci menyelamatkan ataupun menyembuhkan perempuan ini? Jadi ketika dia memiliki harapan, ketika dia memiliki iman kepada Kristus Yesus, berjumpa dengan Kristus, dia membina komunikasi dengan Yesus, lit hubungan si cukup mendalam dan murni hubungannya, enda si cidahkenna i bas ukurna. Bicara, "Kudadaplah gia uisna, pasti aku akan sembuh." Ini adalah hubungan pribadinya yang dia tunjukkan dengan Kristus yang ada di depannya. Enda si pepalem ia. Bage ka pe si idah Jairus enda ndai ketika ia mindo penampat man Yesus guna banci menyembuhkan anakna, tapi ketika Yesus belum memberikan bantuan, anakna ndai enggo leben mate. Anaknya tadi sudah duluan mati. Situasi si bagenda rupana me teridah tuhu-tuhu uga Yesus menyelesaikan ataupun cara Yesus menyelesaikan masalah enda ndai. Emkapen si pertama orang tua kami ikataken Yesus man Jairus kai nina, "Anakndu labo mate, dia hanya tidur." Artinya, penyembuhan dan kuasa Dibata e erkuasa man kalak si mindo man bana. Ketika kesembuhan itu dia miliki, tapi bukan ketika kesembuhan itu dia miliki, tapi enggo pe enda nadingken doni enda, tetap kuasa Dibata ada di dalam mereka. Bagi kita iajari, ipersingeti rusur. Enggo pe kekelengenta lawes nadingken kita arah pertoton asa geger ras sipindo man Tuhan. Tapi kesembuhan dia tidak terima. Bahkan dia pergi meninggalkan dia, bukan berarti kematian ini akhir dari segalanya. Tapi Yesus i jenda ngatakenca, dia hanya tidur. Bagem kepeken Yesus nurikenca man banta. Realita kegeluhenta masa si genduari. Amin pe enda usaha sudah kita lakukan untuk memberikan kesembuhan kepada saudara-saudara kita, si enggo lawes nadingken kita, tapi usaha kita e kerina berakhir dan berujung dengan kematian. Jawaban Yesus i bas perjajenta enda nuduhkenca, orang yang sudah pergi meninggalkan kita, saatnya nanti akan dibangkitkan dari tidurnya. E maka disyukuri kal alu mbages. Kalak si enggo lawes nadingken kita arah kematian, bukan kematian itu yang membuat kita sedih dan tidak percaya, tapi yang membuat kita percaya adalah suatu saat dia akan dibangkitkan dari tidurnya. Dia hanya tidur. Orang tidur pasti akan dibangunin. Em erbahanca kita megegeh dari jawaban Yesus kepada Jairus. Begitu juga kepada diberu si enggo 12 tahun sakit ndai. Tidak ada harapan untuk bisa sembuh. Tapi ketika dia datang kepada Kristus, kesembuhan itu jadi. Enda pe tole ibabai kita, rikutken kata Dibata enda. Ketika kita memiliki iman, kita pasti ada pengharapan yang ada di dalam Kristus. Tapi pengharapenta nandangi kuasa Dibata arah Kristus. Bagem kepeken kita ngenen kerina mara si igejapken, mara si reh ku tengah-tengah kegeluhenta. Ternyata Dibata erdolat nandangi mara si inanami kita. Bukan berarti Dibata la erkuasa. Tapi dolat Dibata e teridah arah mara si ibentasi kita, bahkan si inanami kita i bas kegeluhenta. E maka arah perpulungen jabu-jabunta i bas minggu enda, mari kita kerina orang tua kami si nikelengi Tuhan, amin pe melala mara si ibentasi kita. Ingat, Yesus Kristus berkuasa. Dibata e erdolat untuk menyelesaikan persoalan kehidupan kita. E maka, i bas kita ngikuti perjanjianta enda, lit dua si menjadi bahan sharing kita. Siogeken kami man banta kerina e mekap, tadi dikatakan, turiken pengalamenta i bas njaga kesehatan. Jadi, kita kerina pasti berusaha menjaga kesehatan. Mulai dari pola makan, istirahat cukup, olahraga, termasuk i bas memanage pikiran ras si debanna. Jadi kai gunana penungkunen nomor sada enda? Uga pe usaha si ilakuken manusia, tapi terkadang usaha kita pernah gagal, tapi ketika datang kepada Tuhan, kita usahakan, kita harapkan, dan kita beriman, erkiniteken kita, usaha kita itu akan membuahkan hasil dari kekuatan Tuhan. Maka si nomor dua, turikenlah, tah pe saksikenlah Dibata erdolat nandangi mara pinakit rikutken pengalamenta. Jadi orang tua kami kerina, tapi amin pe ketika kita menghadapi penyakit, ada hal, ada yang sembuh, ada juga yang tidak sembuh. Ingat, labo e erbanca Dibata e la erdolat. Labo e erbanca Dibata la erkuasa nandangi kita. Jadi, hidup dan mati kita itu ada di dalam kuasa Tuhan. Mate pe kita, sehat pe kita, kerina itu bagian rancangan dan kuasa Tuhan yang diberikan kepada kita. Ya, maka, ula sempat kitik ukurta, sigeserlah kedudukan Tuhan i bas kegeluhenta. Adi kita mengalami penyakit, ujung-ujungnya adalah kematian, sebab bas kalak si erkiniteken man Dibata, kematen e itu hanya adalah tidur untuk sementara. Dan tidur sementara itu suatu saat akan dibangkitkan dari tidurnya dan dibangunkan. Maka kegeluhenta ras Dibata tidak berakhir dari kematian, tapi justru arah kematen kita ndatken kegeluhen si rasa lalap ras Dibata. E maka, hadirkenlah Tuhan Dibata i bas mara si inanami kita ras si hadapi kita. Tetap semangat kita, karena Tuhanlah tetap si masu-masu kerina kegeluhenta. Bujur ras salam sehat.